Siema, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Yn yma dwi'n mynd I Coginio spaghetti, ond nid spaghetti bolognese gyda'r cig edion, ond ytrach spaghetti gyda'r cigiar. Dwi ddim yn gwybod beth ydy'r enw yn Eidaleg ar gyfer yr spaghetti pasta gyda'r cigiar wedi ei minsio, ond dwi'n mynd I barhau I coginio hyn. Felly, yn gyntaf, mae angen I ni I coginio pasta a spaghetti. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd I diwallt I mewn yr dŵr, fel hyn. Ac wedyn I troi ymlaen yr pŵer, sef y trydan, fel hyn. Ac wedyn, I achos ar gyfer dŵr I ferwi, dwi'n yn defnyddio stof trydan, sydd mae gwell gyda ni, nac yn ytrach na defnyddio stof nwy, oherwydd mae'n mor cyfleus I mi yn fy ngegin. Ac hefyd, gyda'r stof trydan, dwi'n yn meddwl, does dim unrhyw arogl, pan ydyn nhw'n coginio eryngrad gyda'r nwy, arogl o'r nwy, felly dwi'n teimlo mae'r hyn yn iachach. Felly gyda'r spaghetti mae gyda ni chraen fan yma, dwi'n mynd i'r trydydd o'r hyd fan yma, ac wedyn dim ond I torri fe fel hyn, ac wedyn I torri gweddill yn hanner fel hyn, achos dwi'n confod mae'r modd hon am mor fwy cyfleus nac I coginio nhw yn y fodd traddodiadol gyda'r holl hyd o'r spaghetti, achos mae angen I ni yn modd honno I achos ar gyfer un rhanbarth I coginio I meddylhau ac wedyn I gwasgu lawr ac wedyn weddill I coginio hefyd. Dwi'n canfod does dim llawer o'r gwahaniaeth os ydyn coginio gyda'r holl hyd o'r spaghetti neu ytrach gyda'r dim ond y trydydd hyd o'r spaghetti. Felly, ydyn ar maint o spaghetti, dwi'n mynd, mae angen ni ychydig mwy o'r pasta spaghetti. Felly, unwaith eto, dwi'n mynd I torri y rhain ar trydydd o'r hyd, fel hyn. Ac wedyn, i'w gympo nhw I mewn yn y sosban, ac wedyn gyda'r gweddill I torri nhw yn y hanner, fel hyn. Ac wedyn, i'w gympo nhw I mewn yn y sosban, fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd I achos ar gyfer y rhain I coginio, sef I meddylhau. Ac wedyn, rogodd iddyn nhw i'w glynu gyda'i gilydd, neu I glynu i'r gwelod o'r sosban sydd yn waith. Dwi'n mynd i'w cynhyrchu nhw gyda'r llwy, fel hyn. Ac hefyd, gyda'r spaghetti pasta, mae angen ychydig o bidsiad o halen, fel hyn. Gyda'r stof o'r fath hon, sydd yn rhedeg, dwi'n meddwl, oedd wrth trydan, ac wedyn mae'r trydan wedi ei cynhyrchu. Oedd wrth rhyw fath o pŵer cysylltiedig gyda'r trydan magnetaidd, oherwydd mae angen I ni I defnyddio sosban gyda'r arwyneb enamel. Felly, os ydyn ni'n defnyddio sosbanau gwneud oedd wrth enghraifft dyr heb unrhyw enamel arnynt, na fyddai hynny yn gweithio, na fyddai hynny yn cynhesu bethau I mewn yn y sosban. Mae angen rhaid I ddefnyddio y rhain gyda'r enamel. Dwi'n meddwl mae'r ffordd o ddefnyddio y sosban gyda'r arwyneb yn fwy poblogaidd yn cefndir Ewrop, yn agwledydd fel yr Almaen, neu yn y gwlad hwyl, yn gwledydd dwyrainol, yn cefndir Ewrop. Felly nawr mae'r spaghetti
wedi dechrau I meddylhau, ac hefyd mae'r dŵr yn dechrau I ferwi gyda'r adger yn dechrau I codi oddi wrth yr dŵr derwedig. Felly nawr dwi'n mynd I troi I ffwrdd y pŵer fel hyn, ac wedyn I dywallt yr cymwysiad yn y sosban I mewn yn y bolen, ac wedyn fe fydd spaghetti yn parhau I goginio I mewn yn gweithder o dŵr I mewn yn y bolen fel hyn. Felly, dwi'n mynd I ychwanegu amenyn fel hyn, ac wedyn y cigia. A dyma'r y cigia wedi ei mintio fel hyn. Dwi'n wedi ei cadw nhw yn ychydig o oriau I mewn yn yr oelgell yn atrach na lliwgell, ac maen nhw'n wedi toddi, wedi dechrau I toddi yn ychydig. Dwi'n canfod mae'r rhain yn ychydig yn dritach na'r cig eidion. Os mae gyda ni y cig eidion yn mintiwyd, felly fe fydd yn un yn ei defnyddio yn atrach nag y cigia. Felly dwi'n meddwl mae hynny yn digon. Wedyn mae angen i'w cynhyrchu o gwmpas y sosban fel hyn. Ac wedyn, gyda'r y cigia, dwi'n meddwl mae'r yd melys yn mynd yn weddol cyweddus gyda'r cigia. A dyma'r yd corn fel hyn. Yn dal ei rhywyd. Felly, yn aml o'r sefyllfedd, dwi'n yn canfod mae'r cyd-ameniad o'r cigia gyda'r yd melys yn cyd-ameniad sydd yn clywyddanus iawn. Enghraifft pan dwi'n yn goginio y cawl. Wedyn, rydyn yn gallu ychwanegu y pelisiau ac ydy mwy o'r amenyn. Felly ar pelisiau hyn, mae gyda ni y pelisiau cymysgiad neu cymysgwyd, sydd dwi'n meddwl yn cynnwys parsley, sage, oregano, thyme ac hefyd marjoram. Dwi ddim yn hollol siwr beth ydy'r enwau cymrictod ar gyfer y rhain, sef y thyme, marjoram, oregano, sage a basil, ond dwi'n gwybod mae'r gair cymrictod ar gyfer parsley. Felly, i'w cynhyrchu yn ychydig yn mwy. Mae'r cigia yn ychydig yn dal yn lliw pink neu'r cochwyn, sef lliwiau coch a gwyn sydd yn ei cymysgu I cynhyrchu lliw pink, cochwyn. Dwi'n meddwl mae'r gair hwn yn ychydig yn fwy traddodiadol na'r gair pink. Ac wedyn, I ychwanegu ambell mwy o halen a pupur. Unwaith eto, i'w cynhyrchu o gwmpas. Nawr, pan dwi'n edrych ar y cigia, dwi'n meddwl mae'r hwn wedi troi yn wyn yn atrach nag yn pink. Felly, dwi'n meddwl rydyn yn gallu ychwanegu yn ôl pasta, spaghetti. Felly dyma'r bolen fel o blaen, ac dwi'n mynd I dywall dim ond y pasta heb y dŵr, neu yn ymgeisio I wneud hynny. Mae'r pasta wedi mynd yn ychydig yn fwy meddal, ond dwi'n
meddwl na angen iddyn nhw I achos ychydig mwy o amser I mewn yn y sosban I coginio I troi hyd yn oed yn meddalach. Wedyn dwi'n mynd I brofi meddalder o'r spaghetti. Ydy hynny yn digon meddal, dwi'n mynd I brofi. Mae'n dweud yn angen y spaghetti I fod yn nid yn hollol meddal, mae'n angen iddyn nhw I fod yn ychydig al dente, ond mae gwell I mi I fod yr spaghetti yn hollol meddal, achos beth dwi'n yn canfod yn aml yw pan dwi'n yn geisio I coginio pasta yn ychydig al dente, dwi'n canfod maen nhw'n yn ychydig yn rhy galed, felly mae'n gwell I mi spaghetti I fod yn ychydig yn feddalach nac I fod yn ychydig yn caletach. Felly, dwi'n mynd I achos ychydig mwy o amser ac hefyd I troi I fyny y tymheredd I cyflymu y cyfrwaith. Unwaith eto mae angen I wneud yn siwr nad ydy'r unrhyw beth wedi ei glynwyd i'r gwelod o'r sosban trwy ei cynhyrchu y holl amser ac wedyn I droi I lawr y dymheredd ac unwaith eto I blasu y spaghetti. Felly, nawr dwi'n gallu gweld mae'r pasta neu spaghetti wedi ei tewhau yn ychydig ac mae'n blasu yn ychydig yn fwy meddal. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn barod. Nawr dwi'n mynd I droi I ffwrdd y cheddar. Ac wedyn, oherwydd mae'r hwn yn spaghetti, dwi'n mynd I ychwanegu ychydig o'r olewydd, fel hyn. Ambrech mwy. Ac wedyn, i'w gwenu ar y plat, fan yma. A dyna ni, mae'r bwyd hwn wedi ei barod. Beth ydy'r enw o'r disgyl hwn? Dwi ddim yn gwybod, efallai rhywbeth fel spaghetti cigiar gyda'r yd melys. Felly dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Yn y fideo hwn, dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Felly, tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach ac iechyd da.